Hello, good morning everyone. Ke lam sogon rokna ni first mini blog o. Engka ang tabung thui basai paidra fungai siri. Engka ang tabuk thangnai kitchen no mamu songna ni bagai fungo fresh ang tam song no phunongai phari thangnai genai. Angoro na kha abai samsata abono buti khaisa sinai fungo angka belai ke thokjago ang. Engka yango angkai ko ani butui already kutugui no tongkha. Engka tabo ang kutungma balo khaba a bokhrongo khichoni risinai. Angora abokrong mang phone brina kha tangin ke si nogo borok khorok bri tongo nga anori rikha thas ke buti khotogi tongkhang ka ba thoksinai tini oben buti ingkangke ke nai tong dinoro tini na ani first mini blog no ang aro grobai mani ya golongke o ano srapsa khotogi tonai o a buti yo srapsa khotogi tongke eko obani ya golo ulang tai 5-10 minute pore ingkang o samsata no rinai kutugui toku prahan bo washin yang samsota bori rekha ang samsota be a washin mix ke task bahai motom ma bahai sip mun kha tabo kha ani mui ke abo tabo thamoro paikha sa sina sen kahne norbai next mini blog ma laisene tata